بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله الحمد لله رب العالمين عند الله سبحانه وتعالى فو an baden silama ciyaman de be men be wari tala ka ka muso ka kadoe men be fan dagbelen san ka ka muso ka kadoe ka hollandais ka bazen sa ka ka muso ka kadoe an baden silamalo an kan ka nyonyin ka de mais dunyarate na ya aske dobara qur'ana salon kelen ka qur'ana ambale anyumala ka hadisa wulusan ka wulu ambala anyumala ka tada musuma ambe war men dila musuma ne anta fo ko na fatala de mais dunyama ya ibake ko susikela fuya beke ko nyumale ka ira I musola ko ka fo ko ala le folo nyefe anala kila katim dunyarate ko bela ni ka dunya ira I musola I fatura lo mena bena dunya le ira I den la ni donka ala ira I muso ni den la e ba fatu lo mena ay fanan bena ala subhanahu wa ta'ala dirinya ko ala subhanahu wa ta'ala jafema ambaden islamalo jone kado nyene ma kala muso yi kon kado sujuma me qur'ana yi jone kado nyene ma kala akeye kom kado sujuma kata qur'ana san kata hadisa wulusan kila kuma kan wulu kata hadisa wulusan ka ambale anyumala ka bla kado fin wulu kono menu na fulu tekelen menu dunyarate akonya tekelen me ankan kado me matin we kiama kole me dunyarate na su anun tele anye bola na fulu ko alors que ante na fulu soro an bola na fulu men ko ni wallahi amena na fulu to ya kata la kabru kono ana na fulu abena to ya ambaden islamalo aidi islama chiamai ay be téléphone dagbele nelu iPhone no Samsung nelu kanin san ka di ay musoma iPhone abe sa 700,000 800,000 kanin ta ka dai musoma Samsung ka sa 1 million ka sa 800,000 ka sa 900,000 ka dai musoma ninti ko juye mais en tout cas e ba ke nimbela den kala ala ko nyaira I musola folo e ba téléphone san e de qur'ana bla kono e ba téléphone san e di hadisa nyenama wulu bla kono e di muso karan qur'ana no hadisa la ani ala to fo wulu mais e be mo chamaye na ka téléphone kurasan kata musique fa téléphone kono kata ka video kuntan ka dunyara te yere yira a muso la ko ka fo ko ale ma ko yere ti ala subhanahu wa ta'ala wala hambadin islamalo ay men fola ni mogole yere ka shabibi idi momen abeta téléphone san après ka qur'ana bla kono ka hadisa ni lu bla kono ka ban ka kuma kan yenema ni lu bla kono ka ta ira musola ka qur'ana yere bla kono ale na muso ay yere binyon karan téléphone kelen na qur'ana men ba kono ni mais an ka dunrate nabi a baraka ambolo kon yahudiya ka dunrate wallahi ambara nyabo yahudiya fe yahudiya be jumane kala na ka fensa ka dai musoma ay de video kuntan ni san ka bla kono ka video kuntan ni te shaye ka bla telephone kono wallahi hanu islamai ka kante ka ke toga sunna alu ka kan ka ke exemple be ka kan ka exemple comparer mo niruma ko wallahi ko islamai ke na ka telephone sa muso e ka ya ka menke aka kan ka ketani wallahi ba muso de la téléphone fourier a do yere hal qur'ana karantu ko amalo do yere kan be ibaka téléphone kon la bela den fule hal qur'ana application kelen be ta nyala téléphone kon e mbaden islamalo ni fitnale ni balawile ni lebu yere le anka wallahi ni lebu le anka islamato ibi la téléphone fourier ete qur'ana ya kono ete hadisa ya kono ebe jumande ya kono ebe yahudiya ka video le ya kono ebe jumande ya kono ebe yahudiya ka video kuntan ninde ya kono abi akasunu tele mume bela denin ban ninde fele la téléphone kono hali tinya kele atanya la téléphone kono ko ka fo elo mbese ka qur'ana karan kono o be elo mbese ka qur'ana audio la da kono mbese ka écouter blala pour que mbese ka la mecho ya mena jone beninke ambani islamalo moshi leti ninke dunyarate na ambe ka banka ana dunyarate beta ka di shetana ma dunyama ka an kodo ala subhanahu wa ta'ala jone ba muso karan zikri la jon moshi leti membe tanta ka muso na aden karan zikri la te jone ba si ko ka fo ka tanta ka muso karan qur'ana la jone aden mebe so kono ka wolu karan qur'ana la jone fone ala hinara mela fone ala ka me kana kata ila tasla kena manka wallahi wobe ni mo man chana bibi a mo man chana bibi edi mo me ko ka fo
ale ka téléphone sa téléphone dagbele ka ban k'a fɔ a muso ye ko n ka nin san ko n ka téléphone nin san i kana manamana kɛ a la dɛ i bɛ ala ko ɲuman dɔn téléphone ye i bɛ ala bato k'a